pherangke aphan nang pini nelitum dak Sarthe Phangcho arong along Bu Kheram Phangcho lapen Potamolbari Gaonbura arong asar Subhas Naiding lapen lapu Khijirbon arong asar Swadhin Hojai lapen Bukul Sangma arong agaonbura Bukul Sangma alangli malo. Alanglitum pen pini nanglitum aphan pherangke amei nangkehang nangkok labangke aphrangsi athippi abang ke lalo, Sarthe Phangcho Nailalong PVDC labangso aputhak alamthe si pini dak rong asar atum pen nelitum nanglitum aphan pherangke amei nanghang ponlo. Labangso athippi abang ke nelitum PVDC along, labangso PVDC along chairman kepepon ningkan samsi aputhak si pini nanglitum aphan pherangke amei nanghang ponlo. Lasi labangso pherangke amei along kopi pusi nelitum laso PVDC aningkan samsi ma, chairman aningkan samsi ma pu labangso aputhak abang kecheng pen kejut abang ke nelitum lapu rong asar abang kedo alanglitum si kecheng pen kejut angkhan. Alamthe ke lapulo, jitu Sarthe Phangcho arong ke PVDC ke laso chairman, president arpu ke batpon. Laso aningkan samsi aputhak ke pulo. Alangli kiro mata kasorsa asonsi manlo. Alangli abang ke non het si dak kevang la. Nangpen alangli Dhansiri homosti amonit Dordoli si do. Rak kedo prai ningkan kethom phli si dolang. Bonsita Karbi lo pusi nelitum ta jor rap nanglo. Sita halaso akam abang alang gaonbura pusita nelitum sorkari gaonbura alongsi pihor chipem chok. Nelitum sorkar along, government along, mane government along nelitum tax nangpipo pu alam chelang. Karbi atum ke nim rokom do, alangsi chomasar nai pute mo associate anta chomasar manji. Halaso Karbi aniyom abang ke keklem plelang. Lasi dak nelitum Ninelung ahavar nelitum dak Garo arong do, Garo Bukul Garo pu arong do, pen Khijirbon do, Tangolbari do, pen dak Sarthe Phangcho an nelitum. Ladak la nelitum Dimasa pen Karbi la nelitum rong hom abang ke pining an pen ningkan phokep ke parlo. Puet pulote nelitum dak ke neli, dak neli thekdunlo pen neli po alongle choklemdun. 1972 aningkan pensi dak patta along. Pulote neli arta anlo, dak arong dupa anlo. Halaso arong nangchiki, Sarthe Phangcho arong pu arong chiki ke ladak. Ko-an aningkan pen neli ta ladak si neli mang athek neli arta ta madu ta chinilo, neli phokep ke parlo. Lasi nelitum pan apen nelitum dak dura rap tha rap nangpu ta lason akam government along puno ji puno akam puno nelitum son chamkhe bang ave. Ba klem atum duk pote rong asar along chavuk si chingvai lin si klemji. Chipek tek si klemji. Jita non alangli abang ke, lason abang ke. Alangli abang lason abang ke. Alangli Rupsing Rongpi abang, alangli son abang klengkledet. Lasi nelitum alam dokoklo, apor neli chot kali, neli dak Sarthe Phangcho arong gaonbura chot kali, alanglitum pu Dimasa Tangolbari Subhas Naiding ta aning aduk do sonlo, lapen pu Khijirbon Swadhin Hojai gaonbura ta aduk do holo, aning aduk dokok sonlo, pen dak Ninelung Garogaon Bukul Sangma arong agaonbura ta aning aduk do holo. Lasi laso chairman arpu abang ke nelitum madu along ta, madu ta kroidunde, nelitum rong phli ke chikroidunde lapensi, si equipment pidet pulote nelitum chedam thuji, nelitum non akha nelitum CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang alongsi nelitum akha bomlo, nelitum tovar chelangji, ta nelitum to, nelitum mako laso akam chali nelitum ko sir along ta dam nangji, nelitum ke la Doctor Tuliram Ronghang kata nelitum chelangji, nelitum laso akam arpu, laso VDC ko laso along chairman abang ke nelitum kroidun tong ke phek tong si nelitum neli ahin pen kamatha, ansi neli along si tong tong kardom. Neli village council along nelitum chingvai pensi nelitum list pilo, kita la non neli ketheklong abang ke amen prek da. Lasi non neli ata ning dolo, neli kita dolo nelitum bang dia gaonbura ta neli tok tok tu. pini. Nangtum pherangke ma, aphansi neli abang ke kardom lo. কণমানি সভাটো আৰম্ভ কৰিম। আজি এই TBDC চেয়াৰমেনৰ উপলক্ষে আমাৰ এই আঁচনিটো সভাটো বহিছোঁ। দেখা পালোঁ যে লিষ্ট মতেতো যিবিলাক chairman, TBDC chairman হ'ব লাগে, এইবিলাকৰ নাম নোহোৱাকে বেলেগৰ নামহে ওলাইছে বুলি অলপ দেখা পালোঁ। গতিকে মহোদয়, আমাৰ এইটো জনী টিমুং, আমাৰ MAC আৰু আমাৰ ডাঙৰীয়া তুলিৰাম ৰংহাং যে জানিবলৈকে আমি অলপ কথাষাৰ বুজা আৰু শুনা হিচাপত অনুৰোধ জনাম। আমাৰ chairman, BDC chairman নহয়, এইটো TBDC, traditional village council চেয়াৰমেনটো কিৰাম পঞ্চুকে আমি সৰ্বোত্তম বুলি ভাল দেখা পালোঁ। গতিকে কিৰাম পঞ্চুকেহে চেয়াৰমেন দিবলৈ আমালোকৰ মনত বেছি আশা কৰিছোঁ। গতিকে কিয় নতুন ৰূপসিং ৰংপি বুলি চেয়াৰমেনৰ নাম দেখা পাইছোঁ। এইখন নতুন গাঁওবুঢ়া আৰু নতুন গাঁও, যিটো আমাৰ কিৰাম পঞ্চু, চাৰ্টে পঞ্চু LP স্কুলত বহুত পুৰণি আৰু ছিনিয়ৰ গাঁওবুঢ়া, সিহঁতকে আমি চেয়াৰমেনৰ কাৰণে উপযুক্ত পাই আমি ছিলেক্ট কৰি আছোঁ। যে আমাৰ অনুৰোধ মতে যে আমাৰ এৰিয়াত যে ইয়াতে ডিমাচা, কাৰ্বি আৰু গাৰো তিনি ট্ৰেডিশ্যনেল থকাটো কিৰাম পঞ্চুৱে BDC, কিবা ট্ৰেডিশ্যনেল ভিলেজ কাউন্সিলৰ চেয়াৰমেন যে বৰ্তমান হ'ব লাগে বুলি আমি দাবী জনাই আছোঁ। আমি ক'বলগীয়া ইমানেই হয়, ইমান বেছিকৈ আমি লেকচাৰ মাৰিবলৈও নহয়। আমাৰ এইটোৱে অনুৰোধ আপোনালোকৰ ওচৰত। ধন্যবাদ। Sa la jing la, ibu ibu la nolai bu, nolai la lau ha, nang, barang dong ya ba. Maka jing ne riphalai ba, riphalai, riphalai, enggak, enggak, enggak. Ya, kumu. La belek council, si nanglai ka, mang, mai ka, mang la, mai dan la, jabu ka, dan lai ra jing la, nolai, Kedribon, Tangbari, Khakhau, Phangcho nolai, Karo nolai, ole sinik dongba. Kejam la, hutula akai sa phaya ba. Dak kinam ni. Rupsing Rongpin chabla, mana dundila long bane, bla donsir homosin sungse bla. Donsir jingna erani lama jong sung ning, sep jingna mai manang ba. Lama jong sung mai la bo ha. Donsir homosin sung era bide mai phek bere. Ore ba jingna ja jao ya. Dine, dine, Kiram Phangcho ne mai manang do. Pune dine jingdi ripuya. Puli bune ridu, thela jingna gadain sebla, long long ya phai ba ning. Akai se phai ba bude rija ba se rung mo bude. Jingna nang ka dam rong ya ba. Jingna Kiram Phangcho Phangcho nolai dam ba de, Kiram jingna ka dam rong ya ba subong. Akai se phai ba bula. Bula akai se phai ba bune village chairman ri ma jeng. Ore ban bune chairman ria. Sera ja ang na era mang ili chini karawa tam, tam ladu. Tu thai. La la nang do. Te jining era ha, seng la menang, seng ko tung ba, la bo la ha do 1952, berat jeng la ji kai tung ba, ko function la jang, la kiri bon, ko buran, menang, area. Baja da jing ji ma kha, la ibu era la, nolai biri, nung ba, nolai biri, nolai ba, nung ba, jang jing, jining. Raji khai dong dada, ko doa nanglai nanglai e, jeng office function ko, ya nanglai dada, mai phai kamo, ko mai phai ban dada ha, ben, ko li jab ka do chairman dada, sebe ke chairman dada ha, ole buke jare ne, office function jare ne, chuan ko nanglai ka nanglai ka, ko nanglai da, nanglai da la, mai kal theng kal la ko doa, o katain subung se mai ma, sista khlai do. Ko katain subung la jong la ri pia, jo la ma thitham ma debri ning nula ning khaba ko. Bo jing na kampra ba thong mit sia ko. Yang bede, bo su kampra ma sure. Ori yang bo ke a, hamjo ya ra, hamjo ya ban khlai he jing ori. Ka meeting thanli ba. Ode ko ibu jing, ibu bangso gaonbura Kheram ning. Ko gaonbura chairman mai manang do. Jing, mane metheng nam giri, khormo giri, dum hale gule se, ko jing re se, mo jir jar ko. Ang, se, aro ji se.